ុំណាបងប្អូនទៅផ្សារណាយើងមានលុយតែយើងគេដើរជុំវិញអត់លុយដល់ពេលយើងទិញនេះទិញនោះទិញនេះទិញនោះខ្ញុំទិញអត់កើតទេបងប្អូនខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាយីគេជាមនុស្សដែលគេចង់បានអាវគេចង់បានខោដែរអញទិញអត់កើតទេបើថាខ្ញុំមានរបស់ស៊ីទេតែប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំចង់ស៊ីខ្ញុំស៊ីមុខគេមិនកើតទេបងប្អូនខ្ញុំចាំទៅរកកពួតព្រៃបានស៊ីកើតស៊ីមិនកើតទេវាខ្មាស់គេណាជុំវិញអញ្ចឹងគេអត់មានអីស៊ីយើងស៊ីប្រកួតគេមិនហើយនឹងមិនមែនជាការទទួលខុសត្រូវរបស់យើងផងមានយើងឯណាទទួលខុសត្រូវចំពោះអ្នកជុំវិញអត់ទទួលខុសត្រូវព្រោះមិនមែនកូនយើងបងប្អូនយើងផងយើងមិនរកស៊ីចិញ្ចឹមអ្នកឯងណាអត់មានការទទួលខុសត្រូវរបស់យើងផងយើងនៅតែមានអារម្មណ៍ខ្មាស់អៀនហើយចុះដាច់អាយុគាត់ដឹកនាំមនុស្សមកប្រទេសមានន័យថាគាត់មានការទទួលខុសត្រូវមនុស្សមកប្រទេសអាខ្លះងាប់ឈឺអាខ្លះងាប់អត់បានខ្លះធ្វើកាច់នៅស្រុកថៃស្រាប់តែគាត់ងាប់កូនចៅគាត់មកវងមកដាំទូទួឲ្យគេមើលកូនអញអានេះសល់មកប៉ុណ្ណេះកូនអញអានេះកូនពីនេះកូនពីនោះអីខ្ញុំជាឆ្ងល់ហើយមិនអួតប្រាប់គេហើយកូនចៅសមាជិកទាំងអស់ដែលនៅក្នុងប្រទេសក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់គាត់ហើយគាត់អួតដាក់ទូទួកើតចឹងខ្ញុំជានៅក្នុងចិត្តថាបើក្រោមការដឹកនាំរបស់ខ្ញុំបងប្អូនហើយប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងបងប្អូនណាខ្ញុំសង្ឃថានឹងនិយាយថាម៉េចអញមានទីខោថ្មីទេវ៉េហាដូចនេះអត់កើតទេបងប្អូនទៅរួចទេហើយពីព្រោះយើងដឹកអញ្ចឹងហើយនឹងគាត់អត់ផងបងប្អូនចាំហើយមនុស្សតែចង់ហើយស្រូបបានតែមនុស្សដូចគ្នានោះហើយរដ្ឋាភិបាលគេប៉ោងគ្រាន់តែគណៈកម្មការកណ្ដាលរបស់គណៈបព្វជិជនជាង500នាក់ទៅមើលតាំងពីលើតាំងពី1រហូតដល់500នាក់ជាងសត្វអាយអដាមទាំងអស់សត្វអាយអដាមទាំងអស់បងប្អូនអត់មានយកចេញទេហេតុអីបានយកចេញទុកឲ្យហែងជួយរកអំណាចឲ្យអញបងប្អូនខ្ញុំចេះតែនិយាយខ្ញុំថាច្បាប់មួយដែលយើងធ្វើហើយយើងធ្វើបានជោគជ័យដោយមិនបាច់ប្រើលុយម្រៀលព្រោះធម្មតាយើងធ្វើអីអីភាគច្រើនប្រើថវិកាប៉ុន្តែមានរឿងខ្លះយើងជួយប្រទេសយើងផ្នែកខ្លះដោយមិនបាច់ប្រើថវិកាធ្វើច្បាប់ឲ្យហើយមើលតែដឹងថាយើងប្រងឈ្នះឆ្នោតទៅណាធ្វើឲ្យហើយហ្មងថ្ងៃចូលសភាដំបូងដែរយកច្បាប់ទៅអនុវត្តរំលាយឯកឧត្តមនិងមីជំទាវចំតាត់ចោលដាក់មួយថ្ងៃទៅទៅឲ្យព្រោះហ្មងអត់មានអាណាឯកឧត្តមលោកជំទាវឯស្រុកខ្មែរបងប្អូនខ្ញុំចង់បំពាក់អារម្មណ៍ពួកយើងពួកយើងទាំងអស់គ្នាជាម្ចាស់ប្រទេសប្រទេសនេះជាប្រទេសរបស់ពួកយើងទោះបីរដ្ឋមន្ត្រីនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ដោយហៅត្រឹមតែលោកពូនាយករដ្ឋមន្ត្រីអ៊ំនាយករដ្ឋមន្ត្រីបងនាយករដ្ឋមន្ត្រីឬលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីប៉ុណ្ណឹងបានណាអត់មានចំទៀវចំតឹកអីទាំងអស់សង្គមរបស់ពួកយើងទោះតែយើងដឹកឲ្យជាប់នៅអារម្មណ៍ដែលជាអារម្មណ៍ប្រជាធិបតេយ្យអារម្មណ៍ថាប្រទេសរបស់ពួកយើងអាណាមកចំទៀវចំតឹកនៅមិនបានហ្មងដូចមានអារម្មណ៍ថាយីប្រទេសរបស់អញទាំងអស់គ្នាចំទៀវចំតឹកអីធ្វើច្បាប់ឲ្យហើយដល់ថ្ងៃប្រជុំសភាដំបូងណាស់ដាក់ពងអលិញអស់អលិញអនុក្រឹតអាក្រឹតអីអីណាចំតឹកចំទៀវអលិញម៉ត់ខៃយកឈ្នះឆ្នោតដាក់អានឹងទៅមុនគេហ្មងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋបានស្គាល់ថាម៉េចហៅថាសង្គមរបស់ពួកយើងបងប្អូនសង្គមរបស់ពួកយើងខ្ញុំមកបងប្អូនបើខ្ញុំកាន់ការងារប្រទេសជាតិរកការងារធ្វើឲ្យអស់អត់ឲ្យឯងមានពេលផឹកស្រាឲ្យលេងបៀតអត់ឲ្យឯងមានពេលផឹកស្រាឲ្យលេងបៀតទេឧបមាថាបើយើងដាំដំណាំទៅវាចេះតែបានលុយបងប្អូនចេះតែបានលុយចេះតែបានលុយមនុស្សវាជក់អាដំណាំហ្នឹងមកដាំដាំដាំហើយយើងចេះតែរកទីផ្សារនៅក្រៅខ្ញុំនឹកក្នុងចិត្តទៅបងប្អូនខ្ញុំចេះតែដេកគិតឥឡូវខ្ញុំគិតឃើញខ្លះខ្លះហើយខ្ញុំថាស្រុកខ្មែរដំណាំបើដាំបានមហិច្ឆតាមួយឆ្នាំក្រោម10000អញមកឲ្យជីវរត់អញដាំចុះដំណាំណាដែលបានផលត្រឹមតែ10000ដុល្លារចុកក្រោមអញមកឲ្យដាំស្រូវខែ300 200ធ្វើមិនស្រួលខាតទៀតតលោងយ៉ាងច្រើនមហិច្ឆតាបាន500អំពៅមហិច្ឆតា2000ច្រើនប្រហែលត្រូវដែរប្រហែលជា2000ចំណេញខ្ញុំនឹកក្នុងចិត្តថាអញអរេបើអញកាន់ការងារប្រទេសជាតិវិញមហិច្ឆតាបើដំណាំណាក្រោម10000ដុល្លារអញមកឲ្យជីវរត់អញដាំហ៎អត់មកហើយទឹកបងប្អូនមើលពីលើកប៉ាល់ហោះមករឿងអីយើងខ្វះទឹកនិយាយពីមើលពីលើកប៉ាល់ហោះមកប្រទេសយើងបាត់ផ្ទះបងប្អូនបាត់ផ្ទះភ្នំវានៅជុំវិញយើងបាត់ផ្ទះនិយាយពីប្រព័ន្ធទឹកធម្មជាតិបងប្អូនឲ្យព្រាបទាំងអស់ហ្មងមើលទៅនិយាយពីស្ទឹងបឹងបួរហូរទាំងអស់ស្រាប់ឲ្យយើងខ្វះទឹកធ្វើស្រែប្រវាស់មេអាក្លាសសាបមករដូវ3ដងចាំភ្លៀងរួចងាប់អូបងប្អូនហើយខ្ញុំឈឺក្បាលណាស់ខ្ញុំឃើញអញ្ចឹងហេតុអីបានរដ្ឋាភិបាលគេក៏នៅស្រួលម្ល៉េះណូ
sọc khám ai á cái hai sọc hồ si ta chạy ta chung mà bị phục lục mốc là bó ta chạy ta chung chiên kế sọc kế cái hai ưu sạ cam miên sành ưu sạ cam ọt sành ưu sạ cam ọt sành nâng cứ ấy bằng ôn tê sẽ cho sọc khám ai bằng ôn bạch thử ấy bơ công ta này dụ ra màn trái bọc cần bạc chi chốn tha chăng chó nhu ôm tay khám ai dưỡng á bơ công ta quát cắt bằng phán phải chơ ơ hà bằng ôn tục ta phải chơ có bò tê mơ đó บ่เตนั้นอุ้ยวิโจจัดมือเผยเชื้อนั้นหม่องบ่พุ่นយើងจัดสัพเพรอยบ่พุ่นน่ะกระปอดมีกัดไปน่ะกระปอดอ่ะพอนั้นวิกัดแต่มนุษย์จ้ะวิมีกัดเผยเชื้อนะสอจัดสัพเพรอยให้ดาไปละบ่យើងไงนะอัดเจ้าฮอซีไอ้เจ้าตะกัดจูนจั่งกัดจูนจั่งให้กัดนั้นเตียดบ่พุ่นสอลากุลนั้นสอลากูนปันกอไดปันกอจืนปันกระเพลปันไอ้เชื้ออัดละอ๋อเกมมาซมกระเฉียมเกซมกระเฉียมอ่ะซมลายซั่นกระเฉียมวิยอมหม่องยอดถือตากงพลักเกกระเฉียมวิ อดเอาดิให้ได้บ้านอดเอาแต่เอาวิกระเฉียมมันงอมจังตะกิดดังถ้าศอกนั่งกัดเผยเชื่อจักดัดเจ้าหม่องดัดเจ้ายัยไปเชื่อเพราะเชื่อมาจ้าประเทศสลังอ่ะเชื่อมาปันเพลิงบุญแผ่ประมวยตักนะก็สลังไปยังไงโอ้ยบ้านนั่งเธอสอเตี้ยน้องเจ้าแต่สลังอ่ะมาจ้าประเทศสลังให้ผู้อักรมหุ่นดัดเจ้าตังโกตังโกตังโกดอนยมมือไปยังไงทำมิ่งไอ้สอมเอาไอ้มาจ้าประเทศสอมโชมือสวดตังหมดนั่งมิ่งอุ้ยไปผู้เฮาเอาจุยเธอมิ่งเอาจุยเธอเต้ ដល់ពេលអញ្ចឹងមីងសំឈោសក់ទឹកមាត់នឹងធ្វើណាស់មីងឯងនេះមិនជន់រងគ្រោះគួរឲ្យណាត់ទេមីងឯងនេះជន់រងគ្រោះគួរឲ្យស្អប់សំណាស់មីងសំចង់ណាស់ពួកឯងពួកមីងអត់ព្រមជួយធ្វើបងប្អូនណាត់ទុកតាភ័យឈើបងប្អូនសុខខ្មែរទេសចរបរទេសវាមកមើងងាប់ហើយអាសត្វនឹងចូលចិត្តដើរលុកភ័យលុកភ័យហ៎បងប្អូនសុខគេហ៎បងប្អូនទេសចរនឹងហើយគឺជាឧស្សាហកម្មគ្មានផ្សែងរហូតលុយស្រួលណាស់ប្រទេសយើងហ៎មានលក្ខណៈ 3 យើងអាចធ្វើបានតំបន់ទេសចរមានលក្ខណៈ 3 ខុសគ្នាទី ពីមើលករីត្រង់ភ្លឹងមកសៀមរាបវិញទៀតភ្លើងបងប្អូនណាទេសចរឲ្យហែងទៅវិញតែខោស្លីបបានណាមកស្រុកខ្មែរសុបាយដើរលឿងខ្ញុំដើរចុះដើរឡើងដើរឲ្យហែងសល់តែខោស្លីបបានណាហួចហើយទៅហើយឲ្យហែងប្រាក់កូនប្រាក់ចៅឲ្យមេងទៀតចំណែកស្រុកខ្មែរសពថ្ងៃបងប្អូនហើយខ្ញុំនឹងម៉េចខ្ញុំថានឹងភូតទេខ្ញុំថាបោកប្រាស់បងប្អូនបោកប្រាស់ខ្ញុំផ្សាយពាណិជ្ជកម្មខ្ញុំអត់ចេះផ្សាយអញ្ចឹងទេបងប្អូនបើរបស់ខ្
xoay thả là ô, mình tuân nó khai xuyên rớt, chế bị là ô. Đó bê bò rớt tế máu, mình là cái lãnh khá lạc nhé, đá đọc xa bài chương. Đá ăn cáp, nóng cỏng, phóc, chọp phóc, đá đọc xa bài chương. Bộ bò rớt tế bị máu, hơi thả chôm, anh mơ một cái kếp xoay, bây giờ chỉ cam xa, đá cái lãnh nâng nạ. Đó bê máu anh chăng, anh nâng cái hợp xoay báu, bông bông xoay báu. Chấm nãy dương quá nhé, bà thả xoay đọc á, cứ nhà anh màu mưa là ắt khoai. Tức chất bọn nhà anh, đai rùm băng thả bà mán khơi bà năng. Ác mâm, chôn chiên môi năng á. Quán ta chóc bì lơ cả bà là hoa màu á. À nhâm ta á, cứ à nhâm khăn ông nghiêm chỉ nè dù là thua. Khơi nhà anh á, chìa mà nụ hát đài căn sạc xe nạp xe nhá, ọt dù là bì xì cái đây bất, ọt dù là bì thua đài mà nghiêm đài bà xa ma xa mất á. À nhâm đói xì cái đây à nật. À nhâm đòi dương dù là tha dương vì khoản bà trên kia, dương vì chết trên kia. A nhóm mình bên bước ta chọn bàn lùi kia thế, à lùi màu tam khởi thế mong con. A nhóm bị căng khăn ông tầm mong, nấy cứ chỉ chôn chết khám ai dương. Mọt đó khám ai cứ cọc đại mong. Đốt sang gặp bùa kê bạc cáng, mà tôi dây lên chứ. Thà chô đó sổ kê bắt ta rôm chương mùi xong, bắt rôm chương mùi xong. Bà tê kê vừa sổ vắt ta phía bắt thả đá cho cái lại nà cái đó, áo ta miên cháu phân, cứ thả rọt xong. Vì ớt, sổ kê vừa ớt đó mong con. Đó sổ khám ai với à mùi luôn, kê cho cái sáng sau chết ngoan. Vì chỉ con chung vinh bị phục lộ, vì chlong cắt chờn bà tê mà hai. Cầm nào biết phòng chí chung vinh bị phục lộ, chỉ bắt đọc bà tê hai. Mà đó sọ khám ái chào phòn. Kê thốt màu bông bông nói mục như ý hồn mi. Chỉ cắt sọ khám ái chào phòn. Dây bị đang dây thầm mà dây bông bông. Đôi thầm việc liệt chốc được mong á bông bông. Cái nhóm mà bông bông, nôm bộ bò tê màu á. Thà nhóm chỉ làm tam phòi bông bông nói nhóm mạc vi, nhóm ở trong mưa phòi kì nhóm ấy. Nhóm chết tập hút viết thằng chết thằng cho thằng mà bị tức thông bê. Chứ nằm muốn phá lời nâng là ô ta. Tại mà bị tức viết thông bê. Vì thằng thông bà nà tớ, nơi trăm dù bà nà tớ. Bởi thầy nó trăm đó là tập bay khai. Ất khơi khâu cho ấy phó ngay anh trăm bì giúp ấy nâng. À chắc
chăng bằng bọn à chăng đó bên nhầm mơ sắp sắp đó nhầm thay dĩ à chăng hơi miền bà chìa bọt bọt nào đâu tiết đó bông ôn á bà dương chinh nào đó bông ôn sốc khám ai dương á thơ vớ tài ưu xà hạ cam tê sở cho răng đăng vô lôi tật thằng nà bán đấy bông ôn họ chui khía nè à nà lụa là bọt khlai khlai đi mùi khám ai dương lụa tật khmùm ai bộ bọt đi khlai khlai mà rớt chứ tình mò bì nà xong nó phụ kia thầm rớt cập bọt hơi á bà thả bàn phụ mùi vô mặt đã nà bông ôn phụ trong tật đây nà tiết sầm nạ nà còn bán đây tật đây tòa tiết sầm nạ vi à vì phụ việc bàn công xong đọc phụ ở trong đây cho bông ôn vì do phụ tật bọt rồi cháu chắc sao bị khéo hơi phụ bông ôn lốt tam đó bông ngay bị mau hơi á đọc bê tơ vô những việc đâm côn và đâm chân công mau tiết sọc này chẳng á bông ôn chẳng á hơi bà bông ôn đào bà tiết à nà chóng bà dân căn càng nghe bà tiết chết á bông ôn đăng bà lý mong vì phụ ấy à nít bông phán chân năng bài ruốm á vì máu chân năng bài ruốm á bà vì máu ta chạy ta chôm dương pro bà gong bà ná vì máu khơi bà năng hai máu sọc năng cứ vì ta chạy ta chôm á bông ôn bà tiết dương tâu nạc bông ôn ta tu tê sở chó ta mà chân năm ta thấm ta xám sắp liên á bông ôn sẵn thạc mai ta ngon bà giáo xin bà khmai dương ác thơ ôi tê sở chó màu sọc mai côn bà tiết tu nhân bàn xám sắp liên mà chân năm á bông ôn bắt hồ xì thế bông ôn bà giáo xin thế xìa mà riếp miên lẹ cả nạ mùi xên tê sở chó bà lẹ cả nạ mùi xên chlo ngài bà rôi cắt xoay cái đó bông ôn ủa bà này dây ẩm bì rương cắt phnum bênh bông ôn cô rê lệ mùi tuốc bay về viên phnum bán có ớt viên này viên dây tha nè phlâu nâng á mình mến thơ khổ anh ta đám bay chi hê thơ ẩm miên sầm rọt phòng bế đẹp bò tê máu cứ tham mơ tôi khơi thà cổ rế sát mỏng tôi bây phơi năng vì ai viên phân bán có ớt viên đài xong tôi cho hay cho cổ rế lệch mùi khẳng cho nùng mai dương á bằng ổn bà ta đã cho dương chắc nào ta tầm răng mỏng xìa mà riêng rồi cập bông xong rồi mình đôi cái đi rồi xìa mà riêng mỏng đại anh chân tay mỏng ớt lươi bà mán có thư bán này bằng ổn mai dương á miên bò tê chở nó chọn chui bằng ổn bắn tay cái chui ọt bàn thoảng dương ọt cả nào bà thay cái chui mà rồi liền mà thơ khó nó nghe thơ khó nó bàn mà phay liền xì ọt bài sập liền này bà bên chân cái ọt trong chui ọt cả vì ọt cả nào bà dương miên ra thay bị bàn mùi chay kê máu thơ chỉ sạch cả bàn rồi thay xong cái vinh toàn bê về liền bông ô nè bà tê khám ai dương cái ọt chay bông ôn cái ọt chay bà tê dương tu chắc xuống là bân sầm khăn á bông ôn cứ dương trơ miên ra thay bị bàn mùi đã chỉ rõ tha phì bá rõ bọc dương chỉ môn sân xong khăn ngã bóng ôn thơ ơi bà quân rõ tà bá mùi á đã chỉ bà quân rõ tà bá đã dương thơ nị tệ rọt miền này tha tiền để dụ rõn bàn tay tầng ấy tầng ngọt nâng á sắp ta chìm nụ đã khá là chế thắc khâm việt na cả đạp bạ sầm phun đôi đại lưng dây về riêng phe khai cầm mà co so kê tiêm tia sa tơ láng bên này láng bên đâu hãy khâm việt na cả đạp bạ sầm phun mình lưng dây so nhâm tha anh chọn dây đúng không hả hát ấy chia chia nát anh chọn chun hùng chặt vô từ cái vật chào khéo với tây vinh anh về mình đã khơi sọc nam miên hay miên hùng chặt cắt đê không nắng hả về mình đã sang cái pua từ đâu cũng chặt cắt đê không tây phe khai mà rồi hà pì hỏi anh nát thơ phe khai với sa tơ bòn nó từ đâu à mà đây chợ ta miên hùng chặt cắt đê ấy rong chạc cắt đê môn nơi ẩm rích nơi ở rộp nâng á à lâu hình chôn cho mà đã sọc khổ ở hơi mìa khmê mìa dôn bằng cả là đê ấy nâng á vô tạ đê đâu chẳng mang cái xua nhầm thả cho phẹt khai và mang cả mà cầu nâng anh thả khuyên phẹt khai ấy tê anh chân nhạc chân nót và mô cho chạy cháu khéo sọc vinh bưng riêng và chia bà rốt ao chô khăn nâng sạm máy bà chạy cơ vật chìa sạm máy ưu sạ hạ cầm bán phẹt khai bị chân thông tục rong chạc nâng to tạ na tiết ở băng phổn thông ao côn khăm ai nâng á thơ ca rong chạc đo chân oan na chân oan côn viết tiết ấy giang du bằng phốt á ao ta chân oan viết chọc á côn viết lược lông chạy anh chanh đó bê cả nạc bạc bà chìa chân á mình mến thầm thầm bà nắng á nó bằng phốn vị nà dục tuân đây ở kế cao sầm buồn chân nam xua ta bàn phân nó ớt hế ớt miên bàn ấy bằng phân bàn bàn càng nghi ai bà chìa bà khmai thơ càng nghi ấy á càng nghi thơ càng mà có đầm bơ ở kê chìa chò ở kê nâng càng mà có chăng bằng phốn á hãy phong vị nà dục tuân ở kế cao sầm buồn chân nam phong ở khmai thơ trong cao sầm buồn chân nam bong bóng phải chán nà mơ tao ba sân nà chìa bong bóng tầng ốc nha mình kết cứu xua kê kết cứu ai bong bóng này ba dương tầng ốc nha mình cho ruông kết cứu ai tao kê kết cứu ai dương ốc bong bóng nè ao ta dương vị nè dục tuân khăn ông bị say bài nâng bong bóng sốc bong bóng nè nơi ta bắt nâng bong bóng khinh đâu này gì
ប្រធានាធិបតីប្រទេសវាបោះឆ្នោតប្រធានាធិបតីមិនបោះឆ្នោតនយោបាយរំត្រីដូចយើងទេបោះឆ្នោតប្រធានាធិបតីដូរដឹងប្រមាណ100ដងណាដូរប្រធានាធិបតីឥណ្ឌូនេស៊ីដូរយ៉ាងណាក៏ដោយប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីនៅតែជាប្រទេសលេខ1ខាងនាំកិច្ចការទៅធ្វើការតាមផ្ទះលើពិភពលោកជាប់លេខ1ប្រធានាធិបតីប្រមាណមកនៅតែធ្វើកិច្ចការគេអញ្ចឹងនិយាយពីជនជាតិឥណ្ឌូនេស៊ីស្រីស្រីចេញទៅគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់ទៅធ្វើអីទៅ
nhóm kia xua tha hãy cho bệnh nhân nó phải khai rộng chạy nâng bà man nhóm tha anh khơi hôn chạy nâng anh sẽ cứu thêm anh hoa ngay anh nó không chất tha bởi anh nhóm nó anh rô vị thi vô ở rộng chạy nâng chạy nhân tòa bàn vị nợ dốt tuân bà chia bà rộng khám ai nâng cho nâng vị sai ưu sở hạ cam thôn thức nguồn ưu sở hạ cam lan ưu sở hạ cam bà lập ưu tiêu hò bà lập tức sở đài tức khối tức ấy nâng á ưu sở hạ cam bà chạy kia bà chia thông thông á chẳng bán nhóm dây thà thôn thiên mà nông rồi bác cần nạc bạc xâm phôn đầm bây bây giờ tập tay dốt khớn thà chiếc thôn thiên bất bạc gót rồi bác bạc tế hắn bác bồn tốt là miến bạc chạy kể tế mùi át ở rốt toán bò tế bàn bạc chạy kể tế chùm niên đôi sang gặp bùa mới thử ấy bác bồn bạc chạy kể vật chìa bác bồn nói sang gặp bùa rô xì nâng bạc chạy kể vật chìa bác bồn đăng iPhone nè iPhone đá âm bía ông mà nè đá âm bía thứ bí ôi chiêng chân anh phải bầm buồn rồi sao mai anh thích mớ bóng ôn bầm buồn rồi nhạc thư xế khám ai bầm bàn chân nằm bàn bàn mà chân nằm mà hạch ta bóng ôn nè miên chân nằm khá khát tiết chân nằm khá bàn mà rồi nhưng chẳng bầm buồn chân nằm bầm bàn bầm buồn rồi nè thế bầm buồn rồi anh toàn bàn tình iPhone phó mà bọn bì rồi iPhone kìa thamay bóng ôn hơi bóng ôn sợ bài chật à sọc ngay nó ngủ sợ lãng lây bà này bà nóng bàn bà nắng sợ bài chật à bóng ôn nè nhầm mơ khơi thà bà sân nà chỉ tốt bà chê bà rõ dưỡng á ôi nơi ta dùn là biếp nâng chết là biếp nâng đấy bông ôn sốc khám ái rô ri chậm ràng mình khơi tê nhóm thác cạn sẽ có khám ái chết ở đây kết á tá đam bay ở gọn châm khá luôn ru hắn á bông ôn tá thờ miên xe màn nhóm kết kết tới nhóm thác giang tích bằng phót mà của xác đọc hạch ta bán ai tờ rùi chốc bà sân nà chê bà chê bà rõ nơi khá nông vì sai cạn sẽ căm từng ổng chân bán đầy nát đọc hạch ta mà khổ xa bán đầy nát đọc bạch ta chẳng bán bà mô quát bà mô quát cho tôi không bị sai xe xe ưu sở hạ cam thôn thôn ưu sở hạ cam bà chạy cơ vật chia dưỡng có đôi khi khoản là vô bị sai cắt đề mùi nâng chạy nhạt bàn hay có nhiến mong có nhiến hết đề dù cho anh đâu nhiến mỏng là phải khai tích chở anh kết anh nhiến mỏng lưu ta luộc về sân vô chánh anh chụp bò sân nào đào ấy miền rương khá cua ở sầm nào chứ bông bốn à mùi nâng bằng dây phép nhóm với tham bạch bù ơi bù nhóm mà quạt sở lạnh bù nè dây bị sập rồi ngay, bữa nào lấy quạt chụp sập bao quạt thay quạt bao nào đòi tê rưỡi ấy không ấy, à tròn pu dây tha, ta chỉ nhặt nốt bất cả tinh xả, cái lái nâng à quạt thay bao nào đòi mòn, cam mà co ní bắt phong à tự lời nâng nghe, hí ngày muốn lưỡi không biết sao thay bắt hùng chẳng, hí anh nhiên anh chọn đề tiền, anh ấp bao nào ấy phụ bắt hùng chẳng, bông ôn, ta dương kết cu về riêng chi và phe về riêng xịt đây sọc tục bao, cam mà co hơi dương kết về riêng ca do ca mà coi tranh về đường nâng đòi đường ấy ấy mẹ nà nơi sọc sọc hụt bật đó bông ôn bông ôn nó sập ngay á ắt miên tòa là ca pi giang đại thưa ao cầm mà nu từng ngọn nâng nơi cầu chập bập chập bắp sầm rắc khúc khống bà chia bà rót tu tiang bà tế à nâng miên tà la cá bằng ổn đó miên tà la cá bằng ổn khá chá sập ngày khá chá phù chá bắp miên lạc nạp bì giang tí mũi chia bằng tốt cúp lời thả ôi thương chá tí bí miên lạc nạc thư ôm người khá kì hơi lạc nạc chắp bằng khom hát ấy bằng chắp bằng khom bì bù kì miên tà la cá đó bên chăng dương ạ hiền đi bàn tay chá bắp rót tà bà nè bằng ổn nè chá bắp á nơi khi nông rót mùi rót tà bà bà kì miên chá bắp bằng ổn nè nên dụ rồi mình trái thương chơi, rồi mình trái thương chơi, ấy cái miền chấp bắp bắp kê ná, phùm giật cắt thương chơi, khai thương chơi ná, miền chấp bắp á, bần vì ọt miền tà lá cá, vì ọt miền tà lá cá rồi tà bá, đó bên chẳng chấp bắp nắng, việc khoản tà miền, đó bên khâu tới, nên chấp bắp kì áo thương chơi, bánh mấy cầu mình thơ, hai đấy bắp miền mình thử, thà vì ọt miền tà lá cá, vì ọt miền tà lá cá rồi tà bá, sốc kê cái miền tà lá cá rồi tà bá, bông bốn, dây bì bì chìa bắp, qua chấp bắp bà rốt tầng ọt. Ta mình trái nha chá thơ khó chá bác bà chế bà rốt đăng prao liềm mong. Đăng prao liềm mong. Thơ mà mốc nha chọm buông mốc chá bác mình trăm tay bà rốt nâng bà rốt tê. Tay bà rốt chá bối nâng rốt á. Có thơ mà khá nha chọm buông mốc chá bác bà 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 bà.
มันแม่นปลรัฐนึงปลรัฐเต้ตายปลรัฐจมวยนึงรัฐนะก็สมาเอามุกนี่จมวยมุกฉบับได้อุ๊กติฮอถ้าบ่าวๆนะត្រូវបានគេចេញប្លង់ឲ្យនៅទៅនឹងរត់ចាញ់ស្អាតតាវាថាអេឥឡូវនឹងគេធ្វើខ្នល់ប៉ះនឹងអត់បានទេណាបងប្អូនអត់បានទេណាចេញប៉ណ្ដឹងណានេះឯងចេញច្បាប់ឲ្យខ្ញុំហើយដីខ្ញុំទៅនឹងដូច្នេះណាអ្នកឯងអត់អាចមកយកដីខ្ញុំទៅនឹងឯងបើខ្ញុំគ្មានប្លង់មកអីទេតែនេះអ្នកឯងចេញប្លង់រួចហើយប៉ណ្ដ
kêu dương tới prọt sáp tặc bling cái thái mấy lên cái hòm hạng tử dương chứ bác dương chứ bác luôn dương á bởi dương chứ bác luôn dương mạch bóng lưới vô ọt ọt bóng lưới phép lý thầm mạch ọt bóng lưới trong sông lãng tà là ca cái chênh là khách môi dương tóc hủy hai tà lãng tà là ca tất rốt hai bị ba cho môi nâng dương nó cứ mà một khi cho buôn một bạc sốc khả mẹ bóng ổn á bởi dương thầm thế anh tăng mạch lên kêu ta bởi áp lý thầm lên khóm việc phá dương phóng việc thơ tà là ca phóng bóng ổn chà nà mới rồi cá sốc kê ọt bán ấy nà bởi dương thầm khi mạnh trời khi nhóm ọt phóng phá đi chắc này anh tới tà là ca ấy ok bởi tới tà là ca cái thơ tà bọt ở dương tới tà là ca rồi hỏi dương chăm tới tà là ca kì có hỏi dương tới kì có lịch lãn lịch ấy dương kì có mua dương ở xài tham dương thầm thứ rồi hỏi bà chung tà là ca tất cả cây tà là ca bởi dương chánh dương bằng lùi tới bởi dương chánh dương ọt bằng lùi thì chẳng á sốc kê xây cái đôi bằng ôn kì hơi xma một khi chụp buông một chụp sốc ngay sốc khmai bằng ôn chụp bạp rô tà bà ọt miên tà là ca rô tà bà bằng ôn thử chăm ta miên chụp bạp cứ thử ta miên tà là ca bạn ăn bọt chụp bạp thoáng lời ta sốc ngay ọt miên tà là ca rô tà bà bằng ôn vua tha ô ăn bọt lọ rư mần lọ si song lơ chăm tiệt ấy chụp bạp miên hai bờ xong đang si vinh quật cổ chụp bạp tương ho ạt ạt bằng ôn ạt ọt bán khai ta chia mà chạy hay dương thử miên tà là ca rô tà bà nâng mùi bằng ôn và tôi mà tiết tà là ca bằng ôn tà là ca ตลาดกาได้ตลาดกาออดเมนฉบับกัดกระไดตลาดกาเตะอันนึงครัวนักนักบองโอนสับไงยะบองโอนเอาแต่เก็บดังบองโอนอันปีบัดปรุงมาตัวอันบัดเบาเลยเก็บปรุงตัวอันเบาเบากะเบิกใจเลยเก็บขมิ้นเลยซองอันนึงเมนปรุงตัวนี่แต่บะยืนแต่ชอเบาบานเลยอะอันนึงก็เอาฉบับปรุงมาตัวอันบองโอนนะตัวใบยืนอัดเข้ากระไดเอาแต่เมนเก็บดังปีเรื่องบัดชอเบาเอาแต่ยืนโจ้แต่ตลาดกาเก็บคุมขลุ่นยืนสันนะใครได้บังคุมขลุ่นปีผัวอัดดังมันดังไปเอาเลยวิอ้อยปีปอนใบปอนแต่ตามยืงเมียนหรือกรอบยืงเมียนวิโยเชิญบยืงกรอกันในโดยเคลียโยตัดบนเนี่ยเมียนเห็นโยดับปรามปอนมาเมินอะไรไอ้ไอ้อันเถียงปอนมาเมินมันคุมมามวยที่ไอ้โดยฉะนั้นเอาตะบัดปรุงมาตอนโจตัดดังตะคุมเขาได้เถิดได้อัดมือดังตะคุมมังคุมยกเลยเปียดดามเจ้าแต่สมคุมอ่ะจองเจ้าคุมรวยใช้ตังบองโอนสมจังเปียสมจังยกเลยปีอ่ะจองเจ้าเขาโยนลอยนุ๊กประหารจับจมรัดบ้องโอนยื่นสู้ทายโยประมาณเมื่อไอ้เมียนรัดตะเพียบเอาประมาณบ้องไอ้ทุลักโยประมาณเอ้ยอันจังตั้งไอ้เมียนรัดตะเพียบเอาประมาณจังบ้องโอนนะอัดเมียนตกลากากัดได้ตกลากาบ้องโอนเคยฉบับเมียนนะฉบับตลากาบุ้ยถ้าทอมาดาสถาบันบุ้ยตายแต่เมียนฉบับตำนากาบาวีดำไปเอาตำนากาสถาบันนั่งละอ้อเธอเมียนตลากาบุ้ยสกมายอัดตลากาจังปัญญมใหญ่ท้าตลากาสำหรับกัดกระไดจากกรมกัดกระไดไปเรียกอย่างนี้คือไปเชียบรอดในสกเกคือไปเชียบรอดโดยสถานตูดคลาฮะบางคนไอ้อะแกรอดตูดนะเมียนสุดดอกขบกระบาลนะอาณาเธอไอ้แต่เมื่อตาเคยทำเหมือนเต้ไอ้อะแกรอดตูดนะเมียนสุดดอกต่างบางคนปั้นตายไปเยอะเธอจังนะวิจิตรแรงไหนเบียขังอาณาไปเจ้าตัดดอกไปขังอาณาไปเจ้าตัดดอกบางคนนะห้าสับเพริ่ยโบกบุยในสมาชิกดอกอาสถานตูดบิงต่อไปจังเวียคลาดมองบองโอนต่อเวียดอกอันนามวยมวยปัดจะเข้าแมนแตนมังจิตโตบ้านมันจังให้หาสับไปรอยบองมวยดอกเวียเหมือนยังบองโอนอันนั้นแกเอาชักแอนบาลันชักแอนบาลันตำนาการรถมวยบานลูกตาแต่เมียนชักแอนบาลันต้นระยะเพียบอำนาจสับไงตลาดกาวิจิตรแสงแรงไหนจังบ้านยำทาตลาดกากัดกระไดไปเจียบรถไปเจียบรถกัดกระไดตกลากาวิ่งสกเกบองโอนแกเอาชูรีกันนักวินิชัยกู้ไปเจียบรถเมียนจำนวนสลากระไดตีมวยอุติหอบมบุญเนี่ยสลากระไดที่ปีสลาโต้ดอกมุ้ยเนี่ยดอกเป็นสลากระปูลใบตันดอกเนี่ยสัตว์แต่ปีเปรอดกุยสตับไฮพอลอัดเจ็ดบาตีปีเปรอดกลมอ้อยตัดตะไซภาษาเจ็ดสตับไฮพอลเลยอุติฮอปีบอดรุมโลกเนี่ยมุ้ยอนุธารุมโลกเจ้าอมุธารุมโลกเจ้าอนุธาเต้อรุมโลกเต้มันเนี่ยนั่งเถื่อจัดมุ้ยขยมเต้เฮรุมโลกเจ้ารุมโลกเจ้าดอกเป็นสู่เจ้าสู่ล้างเล็กใบบุญแผ่นดองเฮโดยรุมโลกกาเตียโดยยักยอเป็นจังรุมโลกไม่เต้เราไปบังโอนสตับสตับหายพอทักขยมตั้งออกนี้หรือหาสับเพียรอยโบกมุยในกระนั้นวันจะใช้ขนมจะน้องอุติหอทักดอกใบเนี่ยดอกใบเนี่ยผมเปิลเนี่ยทาทาเตขยมสำราชาอัดผมลบไปนี่คือเจียกระนั้นยลเพิ่มตั้งออกนี้ขวัญตาปันนังใจกรอมกีขังเลือกีกัดกระไดกีใจฉบับเยิ้งขวัญสตับเรื่องซ้ำหัดซ้ำพอหรืออัดเต้
ខ្ញុំយំយល់ថាពួកតឡាការសពថ្ងៃហ្នឹងទុកឲ្យប្រជារដ្ឋអ្នកកាត់ក្តីប្រជារដ្ឋមិនចេះអីទេគ្រាន់តែអង្គុយស្ដាប់ថាឋានៈខូចមិនកើតពីខ្ញុំចូលទៅហ្នឹងគាត់ជឿគាត់អីទៅនេះទៅនោះគាត់មុខរីកសោះពេលដែលខ្ញុំដាក់គាត់ទៅចេះគាត់ខឹងខ្ញុំគាត់ថាខ្ញុំចេះចេះចេះស្ដាប់ចុះស្ដាប់ឡើងយើងដឹងថាឋានៈខូចគ្នាយើងច្រើនដល់3-10នាក់ប្រជារដ្ឋតាហាសពីរយបោកមួយថាតឡាការហ្នឹងខូចគឺខូចបើសិន
dương cục khí nữa tôi nâng á bóng bóng nếu không khâm phân bà dôi bà chia bà ta đâm bây bóng bóng miên cầm lắng khăn ca châu ruộm chúi thơ à trông nâng á chia sầm an rõ bó cả nạp bạc xâm quân đâm bây bà chia tập tay đà dương sân khâm tha dương ai chân nào tí mũi cứ tất chất tí bí cứ tua sân nạp bì say rồi bà dương khăn ca đó sẽ ai bánh hạp tê chết kế xua nhom kế tháp bờ lục căn ca nghe bờ tê chiết á tá bờ miền bàn hà prung đàn chăng lục đỏ hả mày nhom nhom vậy tập ra kê bên thà chiết tua sơn nạ chiết tua sơn nạ khnóng bị phập lục bằng ôn nơi lừa tóc cho cha muôi na cái đời cho năm mơ cho ta bờ tê muôi sao vậy hỏi viêm mình đái ban từ cho cha smile phep kia ấy tê xăm nhang si con vậy thà dương tre cho cha đòi smile một kia nhom thà ba sân na chia bờ tê muôi muôi với chết từ cho cha kia đòi smile một kia mình bắt miên cầm lang toa ở miên to là dạ phiền một kia nó men bờ tê muôi muôi việc không răng bạc can cầm lang toa bảo vệ khăng tê chấm nai từ lừa toa với chấm nai khăng khăng á bằng con phụ ai thơ việc khăng ta việc khăng bàn là lừa tóc cho cha đó anh nâng dương trăng ở smile phiền kia bàn rứ dương trăng lừa hành của bạn này ba sân na chia dương chia nửa lỗ toa bây dương khăng cái đây dương smile phiền kia vấn tay bờ dương ót cầm lang hơi á bằng con dương sau hơi á sọc dương sau từng xe tật cách bưng dún bắt rồi bông đán bản thế buồn là bỏ chuôn chở nó thao tháo lừa ngạc kỳ xử lý dương tinh bị kê luôn cho môi viết đắt tầm nhẹ tầm nón bắt bông đán cướp mớ bơ mà kỳ xử lý dương từ kèn chắn á chắn bao nhiêu vậy thà chia tua sẽ nè từ bông đáy thở thơ ai bật tê khang xanh bông ôn mưa Israel mà côn bật tê túi cầm lăng tuốt Israel chọc lấy đọc môi lơ lô đọc môi lơ lô hết ấy bán Israel bị chầm nai thay với cả chết lần này từ lơ cầm lăng tuốt ปีปรวนเดือดตกจอจ้าบางคนนะตาเยื่อกำลังซอยอ่อนเลยได้ไปเกสัวเยื่อแต่ไปยึดเนื้อชนะเอาแต่ตาจอจ้ามาจะเรื่องปรุงแดนซ้อมอย่างสิกระจอจ้าได้สมาร์ทเพียบคะแนนอย่างไรสมาร์ทเพียบคะแนนไม่ไปเยื่อซอยยังเก็บบางคนเกียร์ตัวสนะเธอแต่เธอไอ้ประเทศเยื่อคลังคางกำลังตัวเชื่อมันสันให้มันนั่งเธอไอ้ไอ้ไปเชื่อมรถยนต์ไอ้ไปเชื่อมรถยนต์แต่แม่ก็จะรวมท่านแน่บางคนมาจากทลายเก็บแปดสิบเหรียญนะบางคนเก็บแปดสิบเหรียญยวนก็แปดสิบเหรียญไทยก็แปดสิบเหรียญจิตมันนั่งต่อเครียดเยื่อดอกบัวเลียนน้าบองโอนน้าบองโอนเธอเยื่อปีสถานอภิษบองปฏิครุนโดยนะฮะเนี่ยมวยอ่ะเนี่ยเธอเมียนกำลังประยุทธ์จะมวยเกยางเต็กดอกตัวประบอกครุนนะมันเนี่ยอาจประยุทธ์จะมวยนั่งตัวปฏิจจคางยางเต็กดอกดอกเยื่อเธอเยื่ออัมพีสถานอภิษบองปฏิเยื่อปฏิเยื่อมาเชียร์ประติบริโภคประบาดอมโดประบาดอมโดกระทำประกอบชนะชนะกวาดนังอ้อยมนุษย์นังเธอเนี่ยอ้อยวางไงมองบ้านกูชนยอมทายเอ้ยอาตานี่กูงดไม่ลูกให้กวาดใหญ่ใจเตี้ยนะกวาดทากูนี่โยบายอาเรื่องกัดบันทอยกูนังเชี่ยหลับใบบ้าประเทศขังกาเตี้ยก็ท่านจังหลับใบบ้าประเทศขังกาเตี้ยเก็บจังอายุการกูปีพุ่งคลาดยืนกูเฉินตั้งตุบตัวจมูกเกบานมองโอนนะมนุษย์ละงงตาโยอากำลังมนุษย์เฉินโยตะไวเกนังมองโอนอีแสตัวเป็นจริงบางคนมือมือไปกลางอย่างน่ะในเลือดลูกบางคนยืมยืมเต้าไปยืมไปเจียบรถยืมเอายืมไปสถานะเพียบบอกทั้งสถานะเพียบระบอกล้วนไอ้ท่านแน่ประเทศยืมนะแต่เชียงดอกเรียนเนี่ยเก้ไปสับเรียนเนี่ยขี่จ้องฉบังมือยืมโดยนั้นตัวระบอกยืมเถื่อกลางบกหัดอัดเมียนามือกระป๋าปูกระปิ้งคือไอ้เถื่อแต่ก้มไม่ต้องอ้อมมองหายจำไปจมร้อนยาเวียเต้ากลางจังนะบางคนตัวแต่อายุชีวิตบีอายุชีวิตกรมครัวซาบีอายุชีวิตไม่เอาเวียเต้าแต่เทียดต้องอ้อบ้านสนาจะขนมกันในเวียสลับปปนเวียคือรั้วบ้านสรุลไม่เอาเวียแต่รั้วบ้านสรุลอิสราเอลบางคนเกณฑ์ใหญ่ทำมาเยกีสเตอร์ตายรกมันคืนจนเจ็ดอิสราเอลได้ถอดตั้งปลอกตั้งใส่คือหัดตัวนุหัดมาหาหัดเกิดหัดตัวปะได้เนื้อขนมจัวกองตัวหายหนึ่งตัวได้หายเมาเปรนากระบาลหายเปรนากระบาลเลยอัดตัวปมร้องนั่งกระปงตะเรียนกระปงกระเทือกาหายเปรนากระบาลเลยตัวต่างหนึ่งคือหัดใจต่างហើយអ៊ីស្រាអែលបងប្អូនសាលាទ័ពវាណាគេថាបើបានចូលរៀនសាលាទ័ពអ៊ីស្រាអែលសឹងថាមិនបាច់រៀននៅសាលាទេវាបង្រៀនមក
ថាបង្រៀនមកខ្ទេចបងប្អូនបង្រៀនដល់កសិកម្មបង្រៀនខ្ទេចបង្រៀនខ្ទេចឧស្សាហកម្មបង្រៀនមកខ្ទេចមកហែងចេញទៅចេះរកស៊ីទេមកនិយាយពីតាំងពីអង្គុយនៅក្នុងហាងតើអង្គុយរបៀបម៉េចខ្មាំងមកពីទិសណាពីទូណាវាបង្រៀនឡើងខ្ទេចគឺថាអ្នកឯងទៅរៀនសាលាទ័ពចេញមកវិញរកស៊ីបានមកគេស្ទើរតែនិយាយថាអត់មានជនជាតិអ៊ីស្រាអែលណាដែលគ្មានមុខរបរផ្ទាល់ខ្លួនអត់ស៊ីឈ្នួលគេសិតតែមានមុខរបរផ្ទាល់ខ្លួន
ស្មើមិនមកបងប្អូនគេកំពុងខ្លាំងជាងយើងស្មើរបៀបមិនអញ្ចឹងបានមានកន្លែងខ្លះខ្ញុំគ្រប់តរសំដីរបស់លោកយុរ៉ាន់តៃហ៊ុនសែនគាត់និយាយថាមិនអាចទេបងប្អូនគាត់និយាយថាព្រំដែននឹងគ្មានអាណាហ៊ានគូឲ្យច្បាស់លាស់ទេដល់អាណាធ្វើនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីដឹងវាទុកចោលមកវាមិនហ៊ានគូយកទេវាខ្លាចប្រជាពលរដ្ឋនឹងស្កោតទោសឲ្យតែវាកាន់គឺវាទុកចោលអញ្ចឹងហ្មងអាទុកចោលអញ្ចឹងយើងបាត់អស់ហើយពីព្រោះយើង
hơi chẳng cố gió bản năng sân chẳng còn chạy dương khả năng chẳng kết tiếp bọn phá ôn sẽ đáp quát toán đáp quát toán bọn phá ôn sẽ đáp quát toán quát tha mê đang nôn bị môn mắm mình phơm cú áp rộng đáy năng nơi ta lơ cái đá năng viêm phơm bọn lơ đây ở chứ bà hết đây bà dương á có tham chồng dây dây tao chanh kì mà rồi bà sẽ mùi quán xàm sập rám km cà rì bên đây ai mình tên thông chứ nụng đây ai nơi lơ phán tí mình đập bà năng chẳng bắn quát tha tình ni ạch ỏi bạch đi mà cà rì ạch ỏi bạch đi quát tha bạch à mạch tật cơn bên đây dương với thông chứ nụng ở đây mình tên ta cú tất bạch à ta cú lơ đáy bạch à hai bờ rô mà rồi bát tầm mùi bọn sàn tầm rắn bát tì bát tì tay khăn bát tì bởi anh chọn bàn bát năng bát tì tại đây dương thông chỉ nâng á dương thời dối là cái lãnh năng á hai anh cá bị cu nông tiết khám ai dương mình cho tàm nả phùm ní đạ thật đi phùm nông đạ thật đu bà răng hơn dùn vì tia đạ phùm ní vì tia đạ phùm nông cu phùm đài nó cái chi xe cu á hai đạp bê ba nạp hàn tì năng máu toàn bàn bỏ lửa đấy a mê đặc nguồn mùi na có mình hiền bỏ a mê đặc nguồn mùi na có mình bỏ việc là bà chia bọt chê bị bắt đấy việc tốt tốt tòa nhẹ nhảy đó ảnh anh lấy anh cú vô rồi món á bánh ăn cú vô món á chạm con trao dân khăn chẳng kết tiết thờ ọt bóng phốn bá mình cú tế việc chôn mà tiết á bóng phốn sạp con giấy toán á quất mình men giấy khăn ông nây nâng chồng hò cho ngay bình quất giấy khăn ông nây bài bình chân bóng phốn quất hát quất mình chọn hai đám trung ở bò rồi tê bạn đăng ẩm bí ở rương bị bắt là bọc mà dương hà dương á đăng thạc luôn dương miên chồng nước sau mạch áp hành tí năng việc tàu chiêng đầy bật tới bóng phốn bây giờ toàn mang cụ phụ đầy cam chiêng khóm đầy dương đại bóng phốn dương ắt phơm sạp quan dây bóng phốn ắt phơm sạp ắt phơm chui kết khnhi đây kết tạ kênh chấm nhanh bóng phốn a cả lại nâng à bóng phốn đại khăm ai dương chua khnhi ắt chọp á chua khnhi ắt chọp ấy bây giờ kênh chấm nhanh chăng bóng phốn quan dây chăng tầm nâu nghe bây giờ việc sao ấy cù vào sân mau chăm tàu phê dương khắng chăm kết tiết hai ao quan mòn dây chăng chăng để lơ ti sa thiên na an ca viêm lư bóng phốn cha nam ấy hay dân con chân nó dân chăm cho tàu hôn lắm à đây cam chia khờ mấy dân chăm cho tàu hôn lắm nhóm sẽ lăng bàn thế bóng hôn cái đầu á sẽ lăng bàn đi nhóm chi tại đó các bạn tiệt tại hiện tại chi đó cái lại nâng trong đại hiện mưa phơi nâng thế bóng hôn bị kiệt phê chứ mưa tới chữ mưa tới chữ bắn tay rương đại trâm trời cứ trời chui cam bị chia cành đà rồi bao dương ở khăn sân chăm kết tiệt với ớt đấy vì lại người tư nông ngay tới nông thôi tư nông ôi bóng hôn đặt khăn sụp đây chấm tất cú thoại cùng đây bắn nhóm cái đầu chân chấm thang nay ăn đi kê sẽ lăn đây á, kê mình sẽ bẹt đây, kê xì đây à nè. Đâu á, rước bán tầm nang riết tao chậm tắt tao sẽ bẹt chân tao đó ai cá bông bông. À rương lâu chậm bạp lâu ai đọc dạy này nó ớt ấy, tao chậm tắt lơ đây, thoại anh cùng đây, vì cắt tao xong ràng xì hút. Xong ràng xì chọc với lơ cái bà hò mâm thoại anh cùng đây. Nắng miên đây tháo mấy á thoại anh cùng đây, lật đây thảo đây, nhóm thảo tớ kê xì này à chết đây. Kê mình đại tao thoại anh cùng đây, kê xì đây à nè. Đâu ông cha đây ông ngọp lật á. Chứ mỗi cái nạp bà bây giờ chốn bảo nhóm tao như vậy, nhóm thao ai ta bán buôn đọc cái ấy, nhóm tao như vậy là. Vậy, à rương nâng bà dương vô tha, vừa thở thơ mất chứ. Châu tiệt quạt ngắt, dây ta mong. Ai dục bò qua thà rương nâng tam chậm nốt, đặc nhóm mơ khơi anh cua, tại thơ anh chết, rồi thơ anh chết, rồi thở tục ở rõ thà bị bảo thơ tờ. Tại anh ấy ở thế bằng con kênh chậm nanh là hốt. Hay hát ấy bằng kênh, thả mốc tới bí rương, riêng là ngôn nâng ấy. ប្រទេសស្វីសខ្ញុំចេះតែសម័យ
bà anh đắc non bà tê khám ái anh tỉnh nia mà ngàn anh vô lệch mùi à sọc xa anh toa xa bàn à rương miên á à rương cỏ anh mình hiên tỉnh nia thàm miên chiên kê mà bị phục lục tê bân tay bà chia bớ đại xem xa ná ruột nơi cái lại ná ná tỏ tùa à rôm cọc đau cái lại nung á chôn bò rà tê á bác thuyê cái bà lọc vâng chôn áp bà tê khám ái bà em cứ vòm vèl khám mòn cái phânết đại sáu tư căn nè cứ chỉ cao phânết đã chân mắc bị cá dồn khắp bút chuyện này miếng cá sống đọc đọc nhiều bỏ rồi mình mến chỉ cao phần này sao tôi buộc cồm hôn smart cồm hôn tù ra sắp xênh xênh cồm hôn lụa tầm ninh này lụa tầm ninh nâu đại dương châu ơi tôi chua phía nó bằng con vì sao bên bánh này vì sao tôi bị mọt khẳng khí ai tê vì sao thờ lùi màu ai thờ sao tôi căn vì dương ọt tê bằng con bọc nhiều tê sẽ cho chôn và tê dương bằng con bắt cái thuyền của bà họ lãng khăn ông niêm chỉ nẹ dô thò khăn ông niêm chỉ nẹ dô bị chỉ vật miễn bốc và hai này cả rồi bác cái bà hoa mập liền mà khi nhóm đăng thành nhé dỗ mình đôi khi nhóm tệ cầm rất cá dỗ đăng bằng nhé tách riêng khi nhóm đôi khi này khi nhóm miễn sẽ đây sẵn đau khắp buôn nạc chẳng buôn nhé warm welcome mong cho mặt đó cứ bố rốt mà chỉ bố rốt chlát chỉ bố rốt đang nhóm nhâm bị khẳng khăn đông tay mong mến chọn bán ấy bị nhé ai đi lôi cả màu tàm khao y bóng phô sang cặp bùa đăng ly khoan dù gọt bà cà thầm mà chứ đá nhiều tê xe đá tự bắt lôi cái lãnh nạ cho phlon cho lôi cái lãnh nạ rốt xong là hồn tất tập bắt á bắt cái lãnh nát áp như thế cho kì thay khép như thế cho con ta sang cái phùa toàn vô thóa nè bồn toàn vô thóa LDP vô thóa đo nghĩa mà sọc khám ai bình à mùi nữa thế cho vì chỉ con chlong cắt bị phục lộ chỉ đọc bà tê hai bàn sọc sàn là hốt mà đo sọc khám ai cho phlon bà tê tị đọc viên mà đo sọc khám ai cho phlon nghĩa mà kháng ông si hay ông kha quam trơ thà ca đặc ngôn bà sầm đạch nâng trăm trời hời ấy là lâu nè trăm trời hời môi tiệt xua thả ba sân na chia bóc cho nào rồi cháu dương chân nha ha kê mình áo á ta dương thở thư mạch bông ôn á tim mùi nhóm dây ra bông ôn ở khlây ba bông ôn ở tục chất khăn nhóm á xong cầm bóc cho nào xong cầm bóc cho nào là sao ba mình tục chất khăn nhóm á cơ mình bạch bóc cho nào thế bông ôn bạch đi chăm nhẹ ai bắt dịch ở đây xong say chạm chô khăn ông cho nát LDP mốc khăn ông cái đây xong say á bông ôn chặt kia báo cả chăm ọt dịch ở đây xong say ọt là hốt đâm thang nhóm ọt mọt phép bông ôn xe bạc khơi khâm về xin á liên cái nạp bạc lấp trôi ra cái nạp bạc chỉ chốn coi cái bọc bọc cỡ óc xoắn xoáy đấy anh chưa chết ha bông sna còn mềm mà nước vào hết nó nghe chạm mướt bông quạt thử ấy tôi đã đo cầm đất nó nghe chạm mà chưa ba bông ôn mưa mà khơi nhom chìm nuôi để cua ở xoắn xoáy á bông ôn bả chứ nhom chết tại vậy tha nhom tôi ọt miền khla chứ ba tư nị vậy á đập nhom mà toán á nông nay đam bay phải giỏi tôi luôn nhom á anh nâng nhom kết tha phải hai chi mình át bàn mềm chạy ông nát khuya chạy ấy chạy cho ta đại ông khuya bà hai chia mình ác bà mềm bắn bà ưu tiêu ho dương sinh nhạc nào đó dương dương sinh nhạc dương lừa cái nạp bạc chỉ trốn chạy dương áo quạt căn cho ở ruột hỏi thư ca nghĩa tam đại dương chọn bàn đại chia pháp với giáo chiết nhóm tha tư ruột nhóm tha đôi ớt miên bà thế bớt tình dây chạy khuya ở bàn trở mà dương nhóm tha tư ruột vậy bắn tay bà con là dây phép quạt đó dương sang tha thư ti vật xa con hai đấy bắn tư chẳng tha bà tê dương vì chẳng bất thế dương vị trời thư tạm phải lời nâng nơi vô bái mình mến rốt khóc rốt trời lời rốt đồng nọ sai thả tóc bà thọc chẳng vị thư mạch dương sinh nhạc nào đó sẽ ta kìm ai nhóm thật nhóm mình khó rương ông ca dạp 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 tì tốt ao nhóm chân thư ca nghĩa đòi khu luôn ai nhóm chết đó sẽ bất thế bọc khu luôn ai nhai bạch chui nhóm mê nhóm á tư dây cho mũi quạt bàn bác nhóm tư dây chai ẩm nạn chắc nhóm trong thương vô đó trời tỏa tà bàn anh nâng bà hai chi bà mẹn bà ổn bà mẹn bạn tay bực quạt chăm thơ rồi hai khi ông xong thơ ti bậc xa kể thời thường dụ đoàn trấy rồi hai kể thơ ti bậc xa ở khuôn sóng ấy gồm bán bông bốn đôi mình tình đồng tê ấy kết tình mới mấy giang tiệt hai cho viên là mách bông bốn nè viên là mách cái thả tư mộc tích khoản ba chân nơi ta đài hai bông bốn bọc nó ở sầm bốn nè ưu thì hoa bạch nha bạch nha nè bạch kìm áo nơi ta đài tôi mới thấy ưu thì hoa bạch nha bánh khảnh lô việc bán nè xạ mưa đi chè khảnh lô việc bán nè từ mục tích khoảng ba chân nơi ta đã hết cho một bọt tới ao sầm phu nó sập tật lắc chắc chắn ấy mà bông ôn kinh mà mày clap ấy giang sơn nơi ta đã ưu tiêu ho anh nó ăn bầm phớt á ăn bầm phớt cứ nơi ta đã ao cái tay thử cho mình toa ấy xa anh thích mới ta sẽ mặc tập hiệp dương a thư cao ọt
ຄົນນະຕາອາດຖືການອອດອາພວກນົງເວຕື້ຕຈຈັກຄມຽນເລື່ອງອີ່ bà sân khai nơi được nhóm dễ đâm bay tới bây giờ kia đã kia dạy chọn chứ nhé thật không biết nào bà kia mà ai thơm mà chứ bông ôn bà bê chứ bông ôn chả lộn đi cái lại nâng dọa kia sạp mòn hơn hơi bà kia sạp hơi kia phẩm từ tuổi tế ở cái tay tư anh nâng miền này thật kia toàn tục chất như người ta chào toàn hãy mình tục chất nâng ở xa hãy là ngốn vô viên mình bán rồi hãy bà cách bà khối có ớt xa mặt là phía bây giờ lại này chọc hình bà nâng